famitas había ganado en la vida, pero ahora me tocó la de perder. Soy el Pedro Nandraxiles de escuela, de apellido Valenzuela, mucho tiempo me rifé. Anduve en los tiempos de Javier Torres, pregúntenle al viejo si me rajé. Y esto es para que vayan y digan, cuando yo tenía vida, a varios también maté.